Tere tulemast vaatama videoloengut teemal 3D Creationist tarkvaras ruumiliste kehade õppimine ja lihtsa mudeli disain. Minu nimi on Alo Peets ja igapäevaselt töötan Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudis õppejõuna. 3D Creationist ehk lühidalt 3DC on Eesti inseneride loodud ruumiliste kehadega 3D disaini tarkvara. 3D Creationisti kasutamiseks tuleb avada veebilehitseja ja minna lehele 3dc.io ja sealt valida Start Now. Avanenud aknas saate sisse logida või jätkata ilma kasutajat loomata. Continue without account. Koolis õppimise eesmärgil soovitame valida viimase valiku. Kasuta ilma kontot. 3dc saab kasutada ka sinu telefonis või tahvelarvutis, kuid siis on soovitatav 3dc.io rakenduse alla laadida. 3DC tarkvara saab kasutada erinevates keeltes, kaasa arvatud eesti keel. Selleks tuleb minna üleval vasakul kolme valge kriipsuga tähistatud menu valikule ja avanenud menüüd kerida allapoole, kuni leiate valiku Choose Language ja sealt saate valida endale sobiva keele. Menüü sulgemiseks tuleb otsida üleval paremas nurgas olevat väikest ristikest. Käesolevas videos jätkame eesti keelega. 3DC veebirakenduse kasutajalidese tööriistad asetsevad ekraani neljas nurgas. Üleval vasakul on peamenü, kus saab eelnevaid faile avada, salvestada ja mudeli 3D printimiseks eksportida. All vasakul on joonistamiseks vajalikud tööriistad. Plus märgist saab erinevaid kujundeid lisada. Ringikujulisest nupust selle kõrval saab aktiivse keha värvi muuta ning mutrivõtme nupust leiab täiendavad tööriistad. All paremal on ruumilise keha manipuleerimise nupud. Liiguta ruumis, suurenda, vähenda ja keera objekt. Oluline on tähelepanu pöörata, milline keha on hetkel aktiivne, tähistatud heledal. Erineva tööriistaga muutuvad ka objekti manipulaatorid. Üleval paremal hulktahukele vajutades avaneb voog ehk galerii, kust on võimalik näha teiste loodud kujundeid ja jagada enda loomingut teistega. Viimastel aastatel on Eestis suhteliselt vähe lund olnud ja seega lumeme mehitamine õues on tihti raskendatud. Järgnevalt õpimegi erinevaid tööriistu kasutama lumememme joonistamise näitel. Kõigepealt peaks valima menüü ja sealt uus projekt. Kui hoiatatakse, et salvestamata muudatused lähevad kaduma, vajuta kinnita. Alustame lumememe ehitamist kolme kera lisamisega tööpinnale. Hetkel on kõik kerad üksteise sees, seega liigutame nüüd kaks kera üksteise peale. Järgnevalt valime suuruse muutmise tööriista ja korrigeerime pallide suuruse. Oluline on tähelepanu pöörata asjaolule, milline keha on aktiivne ehk valitud. Alati muudad kõiki aktiivseid kehasid. Vaate keeramiseks on mugav kasutada arvutihiirt. Vasakut hiireklahvi all hoides saate mudelit keerata. Paremat hiireklahvi all hoides saate mudelit ekraanil nihuta paremale vasakule üles alla. Ja rullikuga saate mudelit suurendada vähendada. Täiendavalt lisame silindri ja sõõriku, mis moodustavad lumememe kaabu. Koonuse ninaks ja väikesed kerad silmadeks. Järgnevalt võiksime lumememe ära värvida. Selleks märgime aktiivseks kolm suurt kera ja heleda värvi. Kaabu värvime näiteks mustaks ja nina oranžiks, nagu oleks tegu porgandi.
Suusame moodustada joonista, lõika ja kustuta tööriista koos kasutamist. Oma loomingut saad salvestada menüü, salvesta fail või ekspordi STL, kui soovite mudelit 3D printida. Nüüd on sinu kord oma lemmik loom, lill või tulnukas joonistada. Jõudu tööle! Tänan kuulamast!